Amen. Imoto ihamba ngepetroli. Ngepetrol. Akukho mntana. Amen. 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 Okanye lithi akukho mzalwane ongenadada apha. Amen. Andisawathi Yesu xa ithandaza yithani bawawethu osezulwini. Amen. Ngoba akukho mntana apha ongenadada. Amen. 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 Yabona ke before ikhona ifika. Amen. Kwakhona ingoma eyicula apha eSouth Africa kuthiwa isikhalo sontana siwonje thola mntana ukhalelani thola mntana. Eyivela ngoma le? Yabona ngoma yeyicula ngabantu abanotata nabangenatata nabanomama nabangenamama kodwa kusala isikhalo somntana mathini Amen. ngoba kho mntana ungazihoya. Amen. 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 Yabona ngathi lapha kule nkonzo sihoye naba badinge phaa e-orphanage home aba kuthiwa aba ngabantwana abasikhethayo, aba ngabantwana abangenabazali, aba ngabantwana abangathathi ntweni. Amen. Ngoba abantwana aba beyafuneka babe notata babe nomama. Yathi swapha enkonzweni kwaphuma oomama kwaphuma ootata kwaphuma oosisi kwaphuma oobhuti because akho mntana ongazibala tata. Amen. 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 Amen.